Балатон Алексеевич Аюнускай әрет кәрәһе бодолған туманға чигданнах тибарга порахпыт бурота бурганнан аргуя түйнәре күннәре төрбетән тарга түннүк түнүелестин барда даргуяр бестер бахдора бин тепке тиңер бысталы бербекке булчабы тыылыр бахыр быт большевик рытан иер бастарын кырдырын ханынан кардыркыр командир ханга кеннинен кәхтеме хатырга хандалы хараны хайты сыннертан карыстан берими капитал хабала ханна да халватын үләһит булаһын көмүскөк боламбыт үнүнү ыстыгы тутамбыт турбуппут өллөртөн куттаммат әрелер боламбыт өллөрсөр аксухар ыргыһы туппуппут